warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Saudara-saudari kaum muslimin dan muslimat yang semoga senantiasa dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Membaca, mempelajari sirah nabawiyah, kehidupan keseharian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, merupakan bagian dari bentuk kecintaan kita kepada beliau. Dengan mengenal dan menyelami keseharian beliau akan semakin menumbuhkan dan menguatkan cinta kita kepadanya dan menjadi motivasi bagi kita untuk meneladaninya. Karena beliaulah suri tauladan kita dalam kehidupan ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersebut ada suri tauladan yang baik bagi kalian. Ramadan ini insyaallah taala setiap hari kita akan membaca, mempelajari, mengenali keseharian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan harapan semakin tumbuh cinta kita kepadanya, semakin kuat pula motivasi kita untuk beramal mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kelak di yaumul qiyamah kita pun dikumpulkan bersama beliau sallallahu alaihi wasallam. Saudara-saudari kaum muslimin dan muslimat, pada bagian yang pertama ini kita mulai cerita kita dari terbitnya cahaya fajar di kota Madinah. Ketika cahaya fajar membelah gelapnya malam di kota Madinah, terdengarlah kumandang azan dari sahabat Bilal radhiyallahu anhu menghentak keheningan kota Madinah. Bertepatan dengan itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sedang tidur beristirahat sejenak, merehatkan badannya setelah beliau salat qiyam bermunajat kepada Allah di sepertiga malam terakhir dalam qiyamul lail yang panjang. Ketika Bilal radhiyallahu anhu mengumandangkan azan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bangun. Yang pertama kali beliau lakukan sallallahu alaihi wasallam yaitu beliau mengambil siwak, lalu beliau bersiwak. Siwak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu selalu di dekat beliau. Jadi ketika beliau bangun, yang pertama beliau lakukan adalah bersiwak. Beliau bersiwak sebagaimana diriwayatkan oleh Bukhari dan juga Imam Muslim. Kemudian setelah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Ini juga diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, zikir bangun dari tidur, yang artinya segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita setelah sebelumnya ia mematikan kita, dan kepadanya lah kita akan kembali. Kemudian beliau sallallahu alaihi wasallam menjawab azan seperti yang diucapkan oleh muadzin yaitu Bilal. Apabila Bilal mengucapkan Allahu akbar, beliau juga mengucapkan Allahu akbar. Apabila muadzin mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, beliau juga mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah. Apabila muadzin mengucapkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, beliau juga mengucapkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dalam lafaz lain, wa ana asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Apabila muadzin mengucapkan hayya 'alas shalah, beliau membalasnya dengan mengucapkan la haula wala quwwata illa billah. Dan apabila muadzin mengucapkan hayya 'alal falah,
beliau juga membalasnya dengan mengucapkan la haula wala quwwata illa billah. Apabila muadzin mengucapkan Allahu Akbar, beliau mengucapkan juga Allahu Akbar. Dan apabila muadzin mengucapkan la ilaha illallah, beliau juga mengucapkan la ilaha illallah. Dan ini diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Kemudian setelah itu beliau membaca doa setelah mendengar muadzin. Beliau mengucapkan Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah. Hadis diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Artinya, ya Allah, Rabb pemilik dakwah yang sempurna, seruan yang sempurna ini, dan salat yang ditegakkan ini, anugerahilah Muhammad al-wasilah dan al-fadilah. Berilah dia kedudukan yang terpuji yang telah engkau janjikan untuknya. Kemudian setelah itu Rasulullah SAW segera bangkit dari tempat tidurnya, ya, berdiri. Apabila beliau harus mandi atau butuh mandi janabah misalnya, beliau pun mandi. Jika tidak, beliau berwudu untuk segera menunaikan salat. Dan pernah juga Rasulullah SAW langsung salat tanpa berwudu. Lalu pernah ditanyakan kepada beliau, kenapa beliau tidak berwudu setelah dari tidurnya. Lalu beliau menjawab sebagaimana diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, tanamu ainayya wala yanamu qalbi. Kedua mataku tidur, tapi hatiku tidak pernah tidur. Dan ini adalah kekhususan Rasulullah SAW, keistimewaan dan kekhususan Rasulullah SAW. Adapun kita umatnya, kalau kita bangun dari tidur yang nyenyak seperti tidur malam itu, maka kita harus berwudu karena tidur yang nyenyak itu membatalkan wudu. Kemudian setelah selesai berwudu, beliau salat 2 rakaat al-fajr atau 2 rakaat sebelum subuh. Dan beliau tidak pernah mengerjakan salat sunat yang lebih cepat daripada salat sunat 2 rakaat sebelum fajar atau sebelum subuh tersebut. Beliau menunaikannya dengan salat yang ringan, sehingga ada yang bertanya hal qara'a fiha bi ummil kitab li syiddati ma yukhaffifuha. Apakah beliau membaca Ummul Kitab saking ringannya, singkatnya salatnya tersebut. Jadi di salat qabliyah fajar atau qabliyah subuh itu beliau setelah Al-Fatihah beliau membaca di rakaat pertama Al-Kafirun. Kemudian beliau di rakaat kedua membaca Qul huwallahu ahad atau surat Al-Ikhlas. Dan ini diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Jadi salat sunat 2 rakaat sebelum fajar atau sebelum subuh itu sunnahnya adalah singkat dan ringan. Dan terkadang juga beliau di dalam qabliyah fajar itu, selain beliau pernah membaca Al-Kafirun atau sering membaca Al-Kafirun dan Al-Ikhlas, beliau juga pernah membaca ayat 136 dari surat Al-Baqarah. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, sampai akhir ayatnya. Kemudian beliau juga pernah membaca di rakaat kedua, beliau membaca di surah Ali Imran ayat 64. Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum, dan seterusnya. Dan kadang beliau juga pernah membaca surah Ali Imran ayat 52 sampai 53. Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ilallah. Hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim. Jadi dalam salat qabliyah, salat sunat qabliyah fajar atau qabliyah subuh tersebut, beliau memang sering membaca surah Al-Kafirun, surah Al-Ikhlas, tapi beliau juga terkadang membaca ayat-ayat yang lain yang pendek, yang singkat, karena beliau menunaikan salat tersebut dengan singkat dan pendek. Dan beliau sallallahu alaihi wasallam sangat menjaga salat 2 rakaat sebelum subuh atau sebelum fajar tersebut. Dan beliau tidak pernah betul-betul menjaga, sangat menjaga salat sunat seperti qabliyah subuh dan qabliyah fajar itu. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim,
Beliau pernah menegaskan, lahuma ahabbu ilayya minad dunya wa ma fiha. Kata beliau, sungguh 2 rakaat sebelum subuh atau sebelum fajar itu lebih aku cintai daripada dunia dan apa yang ada di dalamnya. Jadi lebih dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada dunia seisinya. Apabila beliau selesai dari salat qabliyah fajar, kalau masih ada waktu antara iqamah dan azan, apabila istri beliau telah bangun, beliau berbincang-bincang sejenak dengan istrinya, beramah tamah, bercengkrama agar mendatangkan kebahagiaan kepada istrinya. Lihatlah bagaimana rasanya atau perasaan istri tersebut yang ketika bangun sebelum subuh sambil menunggu waktu iqamah, sang suami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbincang-bincang dengan dia dengan perbincangan yang penuh dengan cinta dan kasih sayang. Apabila istrinya ternyata masih tidur, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbaring sejenak sambil menunggu iqamah. Beliau berbaring dengan posisi ke arah kanan. Jadi dia miring ke arah kanan, bertumpu di rusuk kanannya, sehingga datang waktu iqamah atau ditegakkannya salat, karena rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu berdampingan dengan masjid, dan ini diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari dan Muslim. Apabila Bilal radhiyallahu anhu melihat bahwasanya jamaah atau kaum muslimin sudah berkumpul di masjid, maka dia mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu beliau mengatakan, "As-salatu ya Rasulullah, as-salata ya Rasulullah." Salat hendak ditegakkan wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini diriwayatkan oleh Al-Imam An-Nasa'i, Al-Imam Al-Baihaqi, ya, dan lain-lainnya. Lantas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar menemui mereka di masjid. Apabila beliau keluar dari rumahnya, ketika keluar dari rumahnya, saat keluar dari rumahnya, beliau mengangkat pandangannya ke langit, lalu beliau membaca, Bismillahi tawakkaltu ala Allah, Allahumma inni a'udzubika an adilla au udall au azilla au uzal au azlima au uzlam au ajhala au yujhal alayya. Doa ketika keluar dari rumah, yang artinya dengan menyebut nama Allah, aku bertawakal kepada Allah, ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari tersesat dan disesatkan, dari tergelincir dan digelincirkan, dari berbuat zalim dan dari dizalimi, dari berbuat kejahilan dan dijahili di atasku. Nah, ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Abu Daud, Tirmidzi, Ibnu Majah, An-Nasa'i, dan juga Al-Baihaqi serta Al-Hakim di Al-Mustadrak. Apabila beliau masuk ke masjid, beliau membaca Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Allahumma ighfirli dhunubi waftah li abwaaba rahmatik, a'udzu billahil azim wa biwajhil karim wa bisultanihil qadim minasyaitonir rajim. Apabila beliau masuk masjid, beliau membaca doa masuk masjid yang lengkapnya, yaitu Bismillah dengan menyebut nama Allah, salawat dan salam atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfirli dhunubi, ya Allah ampunilah dosaku, waftahli abwaaba rahmatik, dan bukakanlah pintu-pintu rahmatmu untukku, a'udzubillahil azim, aku berlindung kepada Allah yang maha agung, wa biwajhil karim, dan dengan wajahnya yang maha mulia, wa bisultanihil qadim, dan dengan kekuasaannya yang qadim, minasyaitonir rajim, dari syaitan yang terkutuk. Ini diriwayatkan oleh Ahmad, Ibnu Majah, Abu Daud, dan At-Tirmidzi. Apabila beliau masuk masjid dan Bilal melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam masjid, beliau segera mengumandangkan iqamah. Diriwayatkan oleh Imam Muslim. Dan jamaah, para sahabat kaum muslimin yang melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang masuk ke masjid dan menuju ke tempat imam, mereka semuanya bangun, berdiri, lalu mereka merapikan saf-saf mereka sebagaimana diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Jadi saudara-saudari kaum muslimin dan muslimat, kapan makmum itu berdiri? Makmum berdiri ketika melihat imam. Imam sudah datang, imam sudah ada, maka makmum berdiri. Tapi kalau imam belum ada, belum nampak, ya kita belum berdiri. Nah, jadi kenapa? Karena
wewenang untuk menegakkan solat itu adalah wewenangnya sang imam, kecuali di masjid itu atau di tempat itu memang tidak ada imam rawatib, imam tetapnya. Nah, ada sebagian masjid tidak ada imam tetapnya, ya maka bisa ketika iqamah dikumandangkan silahkan berdiri. Tapi ini perkaranya bukan perkara yang wajib ya. Nah, ini kalau kita ingin betul-betul sesuai dengan yang diterapkan oleh salafus saleh, oleh para sahabat di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika itu. Kaum muslimin dan muslimat, sampai di sini dulu pada pertemuan pertama ini di hari pertama Ramadan ini. Insya Allah besok kita lanjutkan kembali. Kita sampai tadi beliau masuk ke dalam masjid, Bilal mengumandangkan iqamah, sahabat berdiri ketika melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka berdiri dan merapikan saf mereka. Mudah-mudahan kita bisa meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.